Salkolok romai sak hamya angjak Podma Bill RT Block by khobjak Jonaraj Senapati Kamio tongnai Bukok Hamari Deborma Bokhorsa Onwari Center helper ni samung khlaio bini sak hamya tungmanok khnai bini chalairok thangi nai khate chubasu khlailekya Phaimani karon kai kaisa sini ampara sektoni bo sini Podma Bill ICDS project ni kaisa helper koromi kai bini osustono khnaoi bo osuston kha onek din jabot 2 মাস da 3 মাস ni khnaka kai anor bini warka kol khai ang lage lage no grupo janokbai kha grupo janokbai mani yakulo যতনা চিনি ওয়ার্কার হেল্পার হবো খাইরক জাগি যে খাগনাং মায়াগনাং রক যেন 20 টাকা কেউ কেউ 50 টাকা 10 টাকা 20 টাকা খাইরি হই जों তিনি বনরি ফাইকা 4300 টাকা ইয়াফার কাবি নিয়াগো গাবনো আং যতনা কইনা মুসুঙ্গো যারা তাও রিনা মুসুং তংনাই খাগনাং রক মায়াগনাং রক যদি মহাই অবস্থা বিনি যে অবস্থা আসু বছর ধরে ব বিছনাও কলাই যা গাই जों তো সাইমায়া সাইমাগাতে বসগাং ফাইগামো Enggak ini jeng sopai ga jotono khatan sakane phailega jotono jani khabani relaga kisa phano kompano relai jaka enggak jara jara rina musung tonghai jeni video rong nugui borori phani nengtong bini mongkai baitam jigame moharani debroma bokaisa sentani mungkai gonoram senapati ampara sektoni bokaisa helper koromi khai tongo enggak bo belaina osohai poribar te kurinu khuni boro Tebin bu saibo kamla kastaro khaijao nga abon bagane jeng khanawai bokha tongmale khasigi phaiga binoro bono kisa phana help khlaina jubanani bage boda ICDS department helpa আইছি গাই নরখাই বড় নঙ্গই ফাইকা ফাইলে বই কুচিনি mo Podma Bill andani joto kormi rom phaiga ta joto to phaya jeng oro 6 jona phai uposting laika nga hazal borong ni to phaimi hazal oni nga jaga suba kha te kaisa project ni bo jeng suba hoka tulasi ko project ro borok bo subaka motamuti enggak tebu subawan hane ang asa khalayo sini dolongno enggak joto borok khnayani bagai subai malia baksa rohi malia enggak asuk sawina ang joto no koinu jara mai ganang khaganang jodi tongi tonga angkai sini baino nayi bono tebu help lane nangtung subanang tung enggak asuknya ang ani ko paikya hinani Kai sugar hani kana sugar nblena ba sugar hani kana bo test khaibe ka po agi rogo bo khaibe ka khaibe pa no bo hamdia hamya no ta taksuk jora khain bele test ro khai ka sonography ro uda khai ka operation khaijak sabone seka pathor no operation khaijak mata angko sonography khai pathor kana manjagi ti khai abo ka ko abo no ta sonography ro khai bo manja ka pathor manjagi tikla kan kana wo ga to kana hamjugi anga ta khai sugar ni test khai sugar manja kha sugar manjagi bahwa hai অবস্থা kalai tong ta bisnago kalong no bini tabo khomota kari hai nong tong ha ओमफ्राय o gana phan thangmai ta so অবস্থা bisna kalai tong kai जों abaino जों khasigi ma phaika khanawoi belai no khayo kha dai obo haike no joto sini dolong sini kormi rong nang koi jao obo hai osa hai kalai jak boro rong no जों mainani dorkar wansongnani dorkar te joto no जों kha thansa khlai obo hai borno जों nainani kopre bu khlaio ni sinimum kai ko ang kaisa Podma Bill ICDS andaro kormi Suroji Debroma bai जों kaisa সংগঠন bo khai tongo sini BMS সংগঠন sara Tripurani sini saita bidhan sabha ni angtabo secretary podo tongo bai te phaimanja phaiko jagao president sini bo saita bidhan sabha ni president no BMS সংগঠন ni nga o jaga tongo vice president সদস্য nga member ok tongo nga bini sentani onadi kormi didimoni bo tongo bai bono bosong hone tu hika hazak sawina jotona no ang hamaya paro te chini tinoro phaima jana sini lagyo sangsi channel ni sini media baino belano ani khabai ব্যক্তিগত ভাবে bono hamaya paro khai bodu angko po sokang naijak hanaja 7 bochor ongkha angko naijak mata sori ke naijak hanaja ke sunagor bi ke pathor manjaka ngai pathor manjage operation khai 3 bochor ongkha 3 bochor ang kaham kai ma dong ngai 3 bochor khai ebne tesa rai re ngong ngai tangi rai re khai dotor naijak mani sugar mana thogba ngai sugar ngong hone bori jamang doktor thamang bori jamang ekdom ani nokhongo kustam korikha aske paikha ngai takhai tamkha sugar bithi sabo domonungya morok je joto no kiori bekene ro kiori hinchi maria takha te obostang tohota ngai ang mokol nugya ang tongkha
Engkai ang sugiak ni ani busalano burini haribui iko ani bodala sendoro ani bamjong mar hogata. Engkai ta iko anga babagonyo kisa ani dolongno aiko basongno ang kisa subasuk sankata. Ani sorino kahamka jamano. Sendani mungkai gonoram senapati. Engkai iskulta engkai mo paran mo gonoram senapati para. Iko kisa tiya si gana si. Ang kebega asik kahil thangata agi ka khanya ang songwiu ngai ko ani war ka bo ano help khayo bo mairo rok sai ano bil khairo ang songuta ngai apsuk pan ani khanya ni kono moton turi kha ngai ba hamjuk khai tong kata ani bodala ego pan jang him tong ani apsuk ka liang kha kono pan je maya jani kini sedikan soi tening kha no soi ang kono maya ani ken bari thangata Lukurang. 이거 로고랑노 hungaito ang 이거 아니 함나님 바저이 ang 저도노 기사 사죠 koksa khongmi 대왕 사는 무슨 거 아지 아니 뭐 하라니 데 버로마